Wyciągnęliśmy kilka almanachów i jak zobaczycie, ta jedna konkretna, udało nam się ją znaleźć. Mamy Reichsführer SS, czyli kto? Himmler. Prywatne zbiory Himmlera. Coś niesamowitego. Siema, witajcie na następnej wyprawie. Za moimi plecami znajduje się malowniczy pałac w Jedlince. W latach 1944-1945 siedzibę tutaj miała nazistowska organizacja TOT, która jest ściśle związana z budową obiektu Riese. Ale jest to oczywiście maleńki wycinek w historii tego wspaniałego pałacu, o której opowie nam dzisiaj Sławek, czyli prezes Fundacji Pałac Jedlinka. Cześć Sławek, co nam dzisiaj pokażesz? Miło mi Was poznać. Pokażę Wam dzisiaj niesamowity obiekt, którym mam okazję się zajmować i o który dbam już od prawie roku, a mianowicie Pałac Jedlinka w Jedlinie-Zdroju, czyli w dawnym Bad Charlottenbrunn. Zaczynamy od tyłu pałacu, ale to kiedyś była chyba najbardziej reprezentatywna część, tak jak mówiłeś poza kamerą, i jakbyś mógł szerzej opowiedzieć to naszym widzom, będziemy Ci bardzo wdzięczni. Z wielką przyjemnością, bo wprawdzie obecnie nie wygląda to zbyt imponująco i zbyt reprezentacyjnie, natomiast to była właściwa fasada pałacu. Pałac znajduje się na, można powiedzieć, potężnej skarpie. Właśnie ciężko to sobie wyobrazić, bo tutaj jest skarpa, a jakby tutaj było główne wejście. Jak to wyglądało? To wyglądało w ten sposób, że były schody prowadzące tutaj pod drzwi główne pałacu, natomiast pojazdy wjeżdżały z tamtej strony, tam jest droga prowadząca obecnie do Głuszycy i od strony Głuszycy właśnie ta fasada była najlepiej widoczna. A o co chodzi z tą mapą? Obiecałeś tam ciekawostkę pewnie. Tak, ciekawostka jest taka, mamy takiego niesamowitego przyjaciela naszego pałacu, pana Kazimierza Kmaka, który miał to szczęście, że na początku lat 70. kończył Akademię Górniczo-Hutniczą, został zesłany tutaj do Wałbrzycha, przez wiele lat pracował w kopalni, był jej dyrektorem. Pan Kazimierz jest geologiem i dzięki jego uprzejmości otrzymałem kopię map geologicznych z lat 30. I są to jedne z najbardziej dokładnych i detalicznych map górniczych w ogóle dla terenu Rzeszy. I z tych map można dowiedzieć się naprawdę niesamowitych informacji. W samej Jedlinie-Zdroju było kilka, jeżeli nie kilkanaście kopalni węgla kamiennego, ale także barytu. Czyli no można powiedzieć, że na podstawie tych planów stworzonych w 1930 roku, tak? Tak. Później organizacja TOT mogła budować rzeczywiście Riese, posiłkując się tymi planami? Oczywiście, Właśnie, ponieważ te tereny... geologii, mówiłeś tu poza kamerą i to jest fajna ciekawostka a propos uskoku i to nawiązuje do organizacji TOT, o której też mówiłeś wcześniej. Ta skarpa, na której się znajdujemy, w rzeczywistości jest uskokiem tektonicznym. Natomiast przez to, że istniały tak dokładne mapy tych rejonów, a poza tym skały, formacje skalne, które tutaj się znajdują, są niesamowicie stabilne, nadawały się świetnie do drążenia tuneli i do wykorzystania ich do wszelkiego rodzaju celów, także militarnych. Czyli nie ma przypadku, bo nie tylko właśnie bombardowania aliantów, ale tu też chciałem podkreślić to, co ty mówiłeś, że historia pałacu to nie jest tylko organizacja TOT, to są tylko 4 lata w historii, ponad 200-letniej historii i o niej też opowiemy podczas naszej dzisiejszej wyprawy. Oczywiście my udamy się też w takie miejsca pałacu, gdzie nie każdy ma dostęp i będzie to między innymi na przykład strych, gdzie legenda głosi, chociaż w sumie podobno to nie jest do końca legenda, powiesił się sam właściciel tego pałacu, oraz oczywiście wejdziemy do piwnic, które zawsze kryją niesamowite tajemnice. Idziemy na piętro, czyli jakby cały czas w stronę ducha. Założycielem Jedliny-Zdroju był feldmarszałek austriacki Johann Christian von Seyer-Toss, który był m.in. komendantem twierdzy Brno, a następnie zakupił te dobra rycerskie Tannhausen. Miał za żonę Charlottę z domu von Pückler, której to zawdzięczamy niemiecką nazwę Jedliny-Zdroju, czyli Bad Charlottenbrunn, źródło Charlotty. Według legendy miała ona odkryć źródło wody mineralnej. Fresk przedstawiający to wydarzenie można było jeszcze do końca II wojny światowej oglądać w domu zdrojowym w miejscowości właśnie naszej Jedlinie-Zdroju. Same dobra rycerskie nazywały się Tannhausen i
Stąd wywodzi się obecna nazwa miejscowości, czyli Jedlina-Zdrój od litane jodła, czyli Jedlinka. Ciekawa historia, a sam fresk, można powiedzieć kopię fresku, zobaczycie również w tym pałacu, w miejscu, w którym chodziliśmy po schodach, zresztą przebitkę zapewne już widzieliście i chodźmy teraz dalej. I to już jest temat szlachecki, tak? Wszystko jest tematem. Wszystko może być tematem bo tam mamy strefę jakby służby, a tu mamy strefę już... Tak, to była już strefa, można powiedzieć, oficjalna. O, jak ładnie. Oficjalna, mieszkalna, spotkaniowa, życiowa, jak to rozumieć? Mieszkalna, to była już część mieszkalna. To pomieszczenie wymaga oczywiście jeszcze restauracji. Zwróćcie uwagę na to, że zachowały się oryginalna stolarka drzwiowa. Klamki zostały niestety skradzione w latach 90., ale zachowały się oryginalne zawiasy, które są ścięte pod skosem, przez co te drzwi zamykają się pod własnym ciężarem. Chodziło o to, że służba... To przeskakuje tutaj. Tak. Służba, która wchodziła do pomieszczenia, miała zajęte obie ręce, otwierała obydwa skrzydła drzwiowe, które później za ich plecami pod własnym ciężarem się zamykały. To jest ciekawa rzecz, a mianowicie jest to wywód szlachecki, czyli można powiedzieć taki średniowieczny dowód osobisty. Generalnie jest to dokument poświadczający, że dana osoba jest szlachcicem i te 4 pokolenia wstecz, każda z tych osób jest pochodzenia szlacheckiego. Na górze widać herby właśnie przodków tego właśnie człowieka i z tego co widzieliśmy, każdy z tych herbów, każdy z tych rodów był znaczącym z rodów niemieckich. Taka ciekawostka. To jest oryginał, kupiony właśnie przez naszego przewodnika Sławka w jednym nowów aukcyjnym Monachium. Wrócił właśnie tutaj na to miejsce i właśnie taka różnica drzewa genealogicznego, taki dowód osobisty, ja to tak na chłopski rozum sobie tłumaczę. Słuchajcie, w tej szafie znajduje się naprawdę niezwykła kolekcja, a mianowicie almanachy gotajskie. Jeśli się zastanawiacie, co to jest, to można powiedzieć, że taka szlachecka Wikipedia. Dzięki temu możemy się dowiedzieć o historii właśnie dziejów szlacheckich rodów śląskich. No i można powiedzieć, że naprawdę jest to ciekawa rzecz, którą warto tutaj zobaczyć. To jest, słuchajcie, coś niesamowitego, bo to są oryginały, czaicie? Tak. To jest chyba jedna z najbogatszych, można powiedzieć, Sławek, tak? Najpełniejszych zasobów almanachów w ogóle dostępnych. Coś niesamowitego. A wiesz może konkretnie, która książka była Himmlera? Można to jakoś odszyfrować? Tak, mógłbym wam pokazać. To jest kilka tomów. Z tego co wiem, bodajże to są te niebieskie? Tak. Popatrzcie, 1891, 92, 3, 5. Kurde, to jest, powiem wam, że przeszły mieciarki, co nie? I myślisz, że Himmler rzeczywiście to przeglądał, czytał, czy tylko kolekcjonował? Myślę, że mógł przeglądać, bo on był bardzo zainteresowany badaniami genealogicznymi. Wyciągnęliśmy kilka almanachów i jak zobaczycie, ta jedna konkretna, udało nam się ją znaleźć. Mamy Reichsführer SS SD Hauptamt, czyli Główny Urząd Bezpieczeństwa Rzeszy. Reichsführer SS, czyli kto? Himmler. Zobaczcie, to jest coś niesamowitego. Nie wiem, czy on to miał, ten konkretny egzemplarz, on jest 32 rok? Nie. Tak, 1932 rok. Czy on go miał akurat w swoich dłoniach? Numer 1083. Kurde, coś niesamowitego. To jest to, co właśnie buduje historię. I coś, co uwielbiam jakby na naszych urbexach, że poznajemy Sławka, rozmawiamy sobie o różnych tematach, a on nagle mówi, no tak, no przecież mamy tutaj prywatne zbiory Himmlera. Coś niesamowitego. Uwaga, przejście wzbronione. Ale nie dla nas. Ale zobaczcie, klucz jest w zamku. Otworzyli. Zaczynamy przechodzić do tej mrocznej historii, ponieważ idziemy na strych. Jak widzicie już, samo to wszystko, co tutaj nas otacza, jest bardziej mroczne. Ale tak jest. Zobacz w ogóle, jak jest ta klatka schodowa wybita i potknąłem się ze 3 razy, dlatego że zmieniła się w ogóle wysokość stopni. Jeden z przewodników mówi nawet, że widział tego ducha. Na ile w tym jest prawdy, a na ile legendy, tego nie jesteśmy w stanie wam powiedzieć. Właściciel tego pałacu, a mianowicie Benjamin Rottenbach, kiedyś oskarżył jedną z dziewczyn o kradzież srebrnej łyżki. Ona, bardzo zdenerwowana, pobiegła do swojego taty, który był znakomitym cieślą w miasteczku, więc również miał poważanie. Cieśla
Wiśla przyszedł do Rottenbacha, aby wyjaśnić całą sprawę, no i powiedzieć przede wszystkim, że jego córka nie jest złodziejem. Niestety cała ta sytuacja i ta sprawa wyeskalowała w taki sposób, że Benjamin Rottenbach zdjął broń z ściany i zastrzelił właśnie tego cieśle. Ludzie, którzy się o tym dowiedzieli właśnie z miasteczka, przybyli tutaj, aby, można powiedzieć, dokonać samosądu na Rottenbachu, na Benjaminie, ale nie znaleźli go już w tym pałacu. Stwierdzili, że jest tchórzem i po prostu uciekł. No w późniejszym czasie okazało się, że najprawdopodobniej Benjamin wszedł na strych i powiesił się właśnie na tej belce, która znajduje się koło mnie. Dlatego mówi się, że to jest legenda, ponieważ no jedni mówią, że zaraz po tym Benjamin Rottenbach rzeczywiście był właścicielem tego pałacu i rzeczywiście znikł i nie wiadomo do końca, co się z nim stało. Czy on sprzedał ten pałac i stąd wyjechał, czy może rzeczywiście po tym, jak dokonał samobójstwa, po prostu ktoś sprzedał ten pałac za niego. Ale niemniej jednak historia jest na tyle ciekawa, że urosła do rangi właśnie miejscowej legendy i legendy tego pałacu, więc pałac ten również ma swojego demona, ducha, który przechadza się właśnie korytarzami i nie wiadomo czego szuka. Za chwilę zejdziemy tam, czyli do piwnicy. Ale jeszcze jest jedno bardzo ważne pomieszczenie, mianowicie ta wystawa poświęcona II wojnie światowej. I to, na co chcemy zwrócić uwagę, zobaczcie, to jest właśnie ta ulotka, która została odkryta w suficie, była po prostu schowana pod sufitem. Prawdopodobnie po prostu posłużyła jako podkładka, tak, pod jakąś tam instalację. Natomiast zobaczcie, że to jest plakat wyborczy Adolfa Hitlera. I to jest oryginał, co nie? A ja mam jeszcze taki bonus, zabawę dla ludzi. Napiszcie w komentarzu. To jest kalendarz. Ale napiszcie, czego tu brakuje. W pewnym, nawet macie na czerwono zaznaczone w tym obrysie. Już jest nawet, zobacz, że do organizacji TOT jest odniesienie. Widzicie? To jest klamra paska, co nie? Jest swastyka, łopaty. Tutaj jest czołg. Dobry, to jest mocne, co nie? Duch popsula. Duch popsula. Słuchajcie, nie będziemy tego odwlekać. Idziemy do piwnic. Najciekawsze miejsce zazwyczaj. Piwnice są najistotniejsze. Oczywiście. Mamy dla Was jeszcze tak naprawdę jedną niespodziankę, ponieważ pokażemy Wam rzecz, która jest naprawdę bardzo ciekawa. Mianowicie powiem później. Chcę tylko powiedzieć tyle, że normalnie tutaj nie ma wejścia. My mamy taką możliwość i zobaczcie, że już na samym wstępie jest coś bardzo istotnego, a mianowicie te drzwi. To są drzwi pancerne, przeciwgazowe, widzicie? Czy gazoszczelne miałem na myśli. Z XIX wieku. Uszczelka właśnie nie. Śmieję Właśnie się. te piwnice zostały zaadoptowane przez organizację TOT. I już przechodzi do tematu drugowojennego, ale co jest bardzo istotne. Po pierwsze, zobaczcie, półkoliste sklepienia. Tutaj też są prowadzone różne prace i były też prowadzone badania. I na przykład w tym miejscu teraz możecie zobaczyć, widzicie, jest drabinka. To mogło być kiedyś miejsce ucieczkowe dla szlachty. Tak, dla szlachty, to jest bardzo istotne. Ale później zostało to zamurowane, tak? Zostało to następnie odkute. Natomiast do czego zmierzam? Że jeżeli to było wejście ewakuacyjne i ta piwnica jest naprawdę pancerna, jeżeli chodzi o jej konstrukcję, a organizacja TOT tutaj przesiadywała u góry, to prawdopodobnie służyło jako schron dla nich. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie kanały wentylacyjne zostały zatkane i tak samo założone te gazoszczelne drzwi. Druga sprawa, to samo było tutaj, że też był właśnie zrobiony jakiś przepust, widzicie? I on został zabetonowany. Ale co jest jeszcze bardziej istotne, jeżeli chodzi o sam beton, to co jest pod nami. Bo to nie jest oryginalna posadzka. Pamiętacie historię? Że tu była inna i dopiero naziści ją wylali? Tak, że generalnie fundacja stara się jakby zniwelować ściągnąć to podłoże, bo tylko nie wiadomo, co jest pod spodem. Nie wiadomo, co jest pod spodem, więc na razie zostaje to tak, jak jest, ale tak, wiadomo, może być inna posadzka, inna podłoga, ale
Może są właśnie jakieś artefakty, które są schowane pod tym Tak, i to betonem. jest właśnie też to, o czym mówił Konrad, że możliwe, że właśnie pod tą podłogą coś się kryje. Natomiast ze względów właśnie, że schudcie tej podłogi może spowodować jakieś ruchy budynku, to muszą być na to odpowiednie zgody i tak dalej, ale to jest coś, co mnie ultra interesuje. Co właśnie kryje ta podłoga? Bo może być kolejne pomieszczenie na przykład. Więc teraz apelujemy do ludzi, którzy tutaj będą to robić, że jeśli zaczniecie kłuć tą podłogę albo szukać innych przejść, to zaproście nas, a my to nagramy. Będziemy kłuć razem. Dalsze przejście. Zobaczcie, tu widać kawałek na przykład. O, że to zupełnie jest jakby nalana taka posadzka betonowa, co nie? I też jeszcze... To jest trochę grubsze. To zobacz, Znaczy się to jest grubsze, tylko tu jest fragment, co nie? tak, zresztą to nie wiadomo jaki poziom był. I tu jeszcze jest taka lipa, że właśnie przez to, że ta podłoga jest wylana, to jest problem z wilgocią w pałacu. I kolejny temat, tylko to już są czasy PGR-u, czy w sumie to po PGR-ze. W sumie to trzeba trochę uruchomić wyobraźnię. Tak z kamery Konrada to widać. Zobaczcie, jest tutaj takie półkoliste jakby... Nie chcę mówić sklepienia, ale tak jakby wyglądało, jakby to gdzieś prowadziło dalej. No, to wygląda jak zamurowany korytarz. Tak, i ktoś był na tyle ciekawy, że zaczął to kuć, ale był na tyle mało wytrwały, że zrobił tą małą dziurę i ułamał wiertło. I tak zostało to od kilkudziesięciu lat, ale No wiem, tak, że to ale- za czasów ale- PGR-u było szukane. Wiesz o czym to świadczy? Właśnie o Robiono tym, wiele odwiertów, nie? że ludzie po prostu szukali, bo dalej uważali, że coś tutaj jest i ta legenda jest wiecznie żywa. Stary, ale to jakby nie ma o czym dyskutować. Zobacz, popatrz na tę ścianę. To wygląda jak tunel, jakby tam miał iść tunel. No kurde. No. A wiecie, a jeszcze II wojna światowa, PGR, mity, organizacja TOT, RISE, Śląsk, Złoty pociąg. Złoty Pociąg, te wszystkie mity ludzie były żywi, szczególnie, że po wojnie była bieda. Tu się w ogóle rozchodzi echo No, dziwnie. więc Powiem wam, że nadal to jest żywe, bo gdyby tu właśnie dostać dofinansowanie do tego, żeby to wszystko odnowić, to na pewno pierwsze co, to by były prace konserwatorskie, prace, które miały na celu przywrócenie świetlności i przede wszystkim odkrycie tego wszystkiego, co tutaj było, czyli wyburzenie takiej ściany i zobaczenie, co za nią jest. Może jest jakieś inne pomieszczenie, w którym się skrywa na przykład właśnie ten skarb. No, ten budynek skrywa naprawdę jeszcze wiele tajemnic, które miejmy nadzieję, że kiedyś zostaną odkryte. To, że organizacja TOT stacjonowała w tym miejscu i planowała między innymi pobliskie Rize, to jest praktycznie w 100% pewne, to jest pewne. Co jest jeszcze ciekawe, ten pałac znajduje się pomiędzy mniej więcej Zamkiem Książ i właśnie Rize. Oni swoje pracownie mieli u góry nad nami, prawdopodobnie właśnie w tych wszystkich komnatach, po których chodziliśmy, po tych pomieszczeniach. Natomiast tutaj mieli schron. Ale i to są, można powiedzieć, pewne rzeczy. Natomiast są też takie niepewne, a mianowicie jest to, nie chcę tego nazwać legendą, ale sytuacja nazywana ostatnią wieczerzą. W skrócie, wyglądało to tak, że dowódca tej organizacji, tego oddziału, który tutaj stacjonował, w momencie, kiedy szła Armia Czerwona w 1945, urządził ostatnią wieczerzę dla swoich pracowników. Po prostu wszyscy się otruli, jedząc zatrute jedzenie, a on sam dopilnował, czy na pewno wszyscy zmarli, prawdopodobnie strzelił po prostu sobie w głowę z pistoletu. I to nie jest potwierdzone, ale już słyszeliśmy parę razy tą historię związaną z tym pałacem. Natomiast co to pokazuje? Że Niemcy, naziści zacierali po sobie wszelkie ślady. Tak jak kręciliśmy o pociągu Ameryka, gdzie wszystkie były dokumenty palone i tak dalej, tak samo tutaj byli również likwidowani ludzie, którzy mieli jakikolwiek związek z tym, co robiła Rzesza, a tym bardziej z Rize, które jest do dzisiaj niepoznane. Lecimy dalej i zobaczcie panowie, że tu są kolejne drzwi i kolejna uszczelka, widzicie? I to są wszystko oryginały. Tylko, że już są naprawdę w złym stanie, więc fajnie było to zakonserwować. Ja ich nie ruszę nawet. No, jakbyś ruszył, to mogłyby się... Ale no to dalej świadczy o tym, że to był schron, co nie? Idziemy dalej, to jest... Że mieli tutaj schron przeciwlotniczy i jakoś musieli się bronić, choć specjalnie organizacja to została tutaj przeniesiona, dlatego że byli poza zasięgiem aliantów i mogli pracować i właśnie te całe Rize zostało przeniesione, raczej zaprojektowane i chcieli to właśnie tutaj robić Gulagsowi, ponieważ było to bezpieczne miejsce. Zobaczcie, to jest niegdysiejszy składzik na wino. Teraz jest tu zrobiona taka instalacja pokazująca, że tak powiem, złoto nazistów, ale to jest kurde magazynek.
To jest magazynek, znaczy się, no tak, na środku była chyba taśma nabojowa, mi się wydaje. Mhm. Nie wiem. Możecie powiedzieć nam w komentarzu. Tak mi się wydaje przynajmniej, no. Możliwe, że tak, ale ja kompletnie Tutaj ta nie klapka znam, się więc- otwierała. Tutaj złoto nazistów, instalacja. Nie chcę tam wchodzić, bo to jest jakby takie miejsce muzealne, co nie? Ale tu było przytrzymywane wino. Łukasz, prowadź dalej. I tutaj mamy kolejną ciekawą rzecz, świadczącą też niejako o ewolucji tego pałacu, o tym, że on żył i cały czas się rozbudował. Słuchajcie, te schody uruchamiają wyobraźnię, te schody nie pasują jak takie typowe piwniczne schody, tylko jakby schody prowadzące z zewnątrz do środka. Z tego co kojarzymy właśnie po tamtej stronie jest kaplica i właśnie ta kaplica jest takim ciekawym elementem, gdzie pokazuje, że ten pałac został jakby nadbudowywany. Mamy pierwszy element pochodzący z XV wieku, tutaj nachodziły kolejne ściany, kolejne elementy i jakby niejako pałac sam siebie kanibalizował. Pewnie inne słowo, ale tak. Nie no, raczej właśnie się rozrastał, a nie kanibalizował. Rozrastał, tak, że po prostu nowe części pałacu po prostu pochłaniały poprzednie i dzięki temu mamy właśnie obecną formę, tak jak teraz. I z tej kaplicy niejako można było przejść dalej w kierunku browaru, takiej ruiny, którą mogliście zobaczyć z zewnątrz. Oryginalny browar został zburzony, ale właśnie jest ten browar działa dalej i niejako jest w nowym budynku i oczywiście można Łukasz przejść. zmierza do tego, że po tym odcinku... Tak, że my powoli zmierzamy do końca odcinka, ale do czasu relaksu naszego już po nagraniu tego filmu. A tu zobaczcie, już nie są te tunele, znaczy w sumie to wywietrzniki takie nie są zamurowane, czyli na przykład ten schron był rzeczywiście tylko tam, co nie? Tym bardziej, że były podwójne drzwi. Ale słuchajcie... Słucham? To też mógł być schron, ale było to jakoś wydbite w późniejszym czasie. No przez PGR. Bo to wygląda Może, w dalszym ciągu jakby, no nie wiem. Znaczy się, te piwnice na pewno były, no nie były dołożone, co nie? Ale zobaczcie, tu jest usunięty fragment ściany ceglanej i tam możemy oczywiście wejść. Natomiast chwilka, tu jak zobaczycie jest otwór i teraz idzie kanalizacja, a on prowadzi w stronę fontanny z tego co kojarzę, tak? W schodach idzie znowu. No tu są kolejne schody, ale zobaczcie jakie cieniutkie to, No i nie? możesz powiedzieć, co to było za wyjście tam? A nie wiem, już idę prowadziło. zobaczyć. Właśnie to wyjście prowadziło przed budynek, a wyjście to był jeden... A, to jest to, tak? Tak, To nie to wyjście, to to. Tam. To? Tam biegło to wyjście. Dobra, I tam okej. był lew, który się- Była taka sytuacja, że może kojarzycie, przed pałacem stoją dwa lwy, to stojąc jakby frontem, twarzą do wejścia, ten po prawej stronie lew jest dokładnie mniej więcej gdzieś tutaj i kiedyś, jeszcze zanim to zostało zamurowane, to była to taka wersja, że tak powiem, takiego kanału ucieczkowego i po prostu szlachta, bo to nie czasy drugowojenne, tylko szlachta, mogła uciec, jeżeli były jakieś, wiecie, bojówki i tak dalej, mogła uciec do piwnic, z piwnic właśnie tym korytarzem przesunąć tego lwa, bo on się odchylał i tamtędy się ewakuować. Mistrzowska, ukryty tunel i wychodziło się spod lwa. Wpadlibyście na to? I tutaj kończy się nasza wyprawa po przepięknym pałacu w Jedlince. Które ma przeciekawą historię i przebogatą historię, którą przybliżył nam Sławek. Bardzo Ci dziękujemy, że byłeś naszym przewodnikiem. Dziękujemy bardzo. I również dziękujemy Wam oraz naszym patronom, dzięki którym możemy podróżować po całym świecie i pokazywać tak przepiękne miejsca jak to. Tutaj jest właśnie lista naszych patronów. Zajrzyjcie również w link i opis do tego filmu. No i co? Do zobaczenia na następnej wyprawie!